Бур ӵукнаен! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Дано конструктор Михаил Калашников вордскем дырысен 97 ар тырмиз. Тодмо улосчимес буре вайыса, толон Ижкарын синпелетэз дорын ужрад ортчиз. Синпелет интыямын Ижкарысь ялан ӝуась тыл дорын. Отчы люкаськизы дано конструкторлэн эшъёсыз, пӧртэм ёзъёсын ужасьёс. Соос пӧлын вал Михаил Калашниковлэн чыжы-выжыосыз но нылыз-пиез. Вордскем нуналаз Калашников автоматэз кылдытысез быдэс дуннеын буре вайо. Со Россилэн Геройез но Социалистической ужысь кык пол Герой. Капитальной ремонтлы 2016-тӥ арын тырем взносъёсты берыктон понна та толэзь пумозь мерлык юрттэт сётонъя ёзъёсы вазиськоно. Куриськонзэс сётонэн беромем муртъёс та ар понна компенсацитэк кыльыны быгатозы. Со сярысь журналистъёсын пумиськоназ вераз Кун Кенешысь мерлык политикая ялан ужась ӧрилэн кивалтӥсез Ольга Казанцева. Туэ сӥзьыл кутэм катъя капитальной ремонт понна тыронъёссэс берыктыны быгато огназы улӥсь, ужасьтэм, 70 но 80 аресэз тырмытэм муртъёс. Законлэн куронъёсыз быдэсъяськыны кутско та арысен. Соин ик али та арлэн ортчем толэзьёсыз понна но тыронъёсты берыктыны луэ. Но юрттэтлы вазиськоно 1-тӥ толсурозь, декабрёзь. Бергес кылем муртъёс ортчем толэзьёс понна компенсаци басьтыны уз быгатэ ини. Соослы со вазиськем дырысен сётӥськыны кутскоз. Юрттэтлы ужкагазъёсты куто мерлык утет сётонъя министерстволэн ёросъёсысь ёзъёсаз. Глазов карысь педагогикая кун институт Россиысь тужгес устоосыз вылӥ дышетсконниос пӧлы пыриз. Эскерем 503 вузъёс пӧлысь 67-ез устоосыз быръемын. Глазов карысь Короленко нимо кун институт дышетӥсьёсты дасянъя тужгес усто ужась вылӥ дышетсконниос пӧлы пыртэмын. Эскерон уже пыриськизы Россиысь 82 улосъёсысь 100 сюрслэсь ятыр студентъёс. Соос анкетаос пусйылӥзы. Устооссэ быръён понна лыдэ басьтэмын дышетсконнилэн ивор вӧлмытӥсь сӧзнэтъёслы шара луэмез, отын ужасьёслэн вазиськись луэмзы но студентъёслэн дышетон сярысь огъя мылкыдзы. Туннэ калыкъёслэн эшъяськон юртазы «Православное просвещение народов Среднего Поволжья и Предуралья» нимо улосвыл куспо научно-практической конференция ортчоз. Ужрадлэн одӥгез ужпумез — сям-йылолъёсты наука, лулчеберет но православие ӧръёсын азинтон. Люкаськемъёс пӧртэм ужпумъёсъя вераськозы. Поволжьеын но Предуральеын улӥсьёслэн оскон-йылолъёссы, православной культуралэн йӧскалык кылъёслэн азинсконазы интыез но мукет. Духовно-нравственной тодон-валан сётонъя нырысетӥез колледж усьтӥськиз Ижкарын. Таӵе дышетсконни шаерамы но быдэс Приволжск федерал округын туннэ нуналлы одӥг гинэ. Нош Ува каргуртысь одӥгаз черкын сыӵе тодон-валан басьто ини ньылетӥ арзэ. Иоанн Кронштадтскийлэн храмаз «Зёрнышки» нимо школа ужа. Котькуд арня нуналэ 5 аресысен нылпиослы духовно-нравственной тодон-валан сётонъя занятиос радъясько. 20 пала нылъёс но пиос ветло отчы. Маин висъясько храмын ортчись занятиосы пыриськись нылпиос мукетъёсызлэсь, таяз адӟытонамы. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде... Котькуд урок азьын вӧсяськон кылъёс. Бӧрысь нылпиос кылем урокын ортчемзэ тодэ ваё. Берпуметӥ занятиын соос Вавилон башня пуктон сярысь тодӥзы. Пук смешал им языки, они не смогли достроить дальше, потому что они не могли понять, что делать. Нош табере вылез борды. Таяз радэ «Зёрнышки» школае ветлӥсь нылъёс Инмарез туж зол яратӥсь но пумтэм солы оскись Авраам сярысь тодӥзы. Тодон-валанъёссэс мультфильмъёс, книгаос но журналъёс пыр муромыто. Полина Буркова Инмар, дуннелэн кылдэмез сярысь чыжы-выжыосызлы мадьыны яратэ, шуэ песянаез. Нылаш туннэ улонын умоезлы но чылкытэзлы оскыса будэ. Вӧсяськыны но мон сое дышетӥсько. Нуллӥськом причастие принимать карыны, крестить карим. Причастие принимать карыны ветлӥськом вал до 7 лет-то. После 7 табере исповедь пырем лэся ини огпол, собере после исповеди гинэ причастие басьтоно уга. Вот ветлэ. Мылкыдын ветлэ, мылыз потэ лыкны. Покчиослы осконлы сӥзем тодон-валанъёсты пыӵатон уж черкын ньыль ар талэсь азьло мытэмын вал. Соку 5-ысен 11 аресозь пиналъёсын одӥг группа кылдӥз. Туэ 3-ысен 17 аресозь 20 адямиен кык группа ужа. Вуж сӥзёнысь веросъёсты лыдӟон вискын вӧсяськонъёсты ендырто, урок бере киужъёс пӧрмыто. Ваньмыз ик со пичи адямилы валаны юрттэ, мар улонын урод но умой. Этот ребёнок уже действительно, он никогда плохо не сделает, он никогда не пнёт котёнка, там, собаку и так далее, он знает, что это нехорошо. Вот, он учится, значит, уважать старших, потому что настолько сейчас современный мир, он настолько жесток стал, да, вот как-то и дети ведь тоже стали вот как-то жестокими. Так вот сейчас нужно как-то ближе вот к церкви их привлекать, Потом там действительно, потому что там веет добром, теплом. Кружоклэн ужамысьтыз туннэ пичи ке но вормонъёссэ но пусйыны луэ ини. Кылем арын Уваысь нылпиос осконэн герӟаськем элькун конкурсэ пыриськизы. Кык суредъёссы вылӥ дунъямын вал. Туэ но 18 ужъёссы келямын, осконзы вань, суредъёс Россия адӟытонэ вуозы шуыса. Светлана Вахрушева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ ужзэ азьланьтэ «Финно-угры, славяне, тюрки. Опыт взаимодействия» Россия конференция. Эскерон юанъёс туж трос но туж пӧртэмесь. Кылсярысь, исламлэн пытьыез поръёслэн улоназы, Чупчи котырысь удмуртъёслэн бускель калыкъёслэн кусыпъёссы, лымшор удмуртъёслэн вераськоназы пырем бигер кылъёс но трос мукет. Конференцие пӧртэм ӧръёсъя ужась тодосчиос пырисько. Со кылчиос но, крезьгуро инструментъёсъя ӧнерчиос но, фольклорез но историлэсь пӧртэм вакытъёссэ эскерисьёс но. Таӵе ужрад куинетӥзэ ортче, туэ но солэн географиез туж паськыт: Мордовия, Татарстан, Екатеринбург. Та туж ӧжытэз. Таӵе пумиськонъёс одӥг ужпум шоры пӧртэм учконъёсты шараяло, тодос ужъёсты паськытгес ӧре поттыны юртто, огкылысь верало конференцие вуэмъёс. Не хватает вот такого, не хочу сказать симбиоза, нет, взаимопроникновения идей, обмена мнениями. Каждый силён в своей области, но когда эти области сходятся, возникает новое качество. Вот это новое качество мы ищем. Вашкала дауръёсысь крезьгуро инструментъёсты, шудонъёсты, дӥськутъёсты но мукет тунсыкозэ адӟыны луэ туннэ Ижкарысь чеберлыко киужъёсъя юртын. Татын 25 аръем юбилейлы сӥзем адӟытон усьтӥськиз. Кызьы утьыны луиз вашкала кибашлыослэсь ужан амалъёссэс но мар возьма соосты азьланяз, тодӥз Роман Вагинов. Выль адӟытон — со 25 ар ӵоже ужамлы аспӧртэм йылпумъян, шуо ӧнерчиос. Чапак татын возьматэмын вань удысъёс, кудъёсызъя ужало асьме усточиос. Куиськон, пуэз но лыэз вӧлон, горд сюй, корт, басма шудонъёс но мукетъёсыз. Вашкала удмуртъёслэсь ужан амалъёссэс утьыны удалтӥз. Соин ик туннэ лэсьтэм арбериос туж вылӥ дунъясько. Туннэ планкамы улӥн ӧвӧл, со вылӥн шуыны луоз, малы ке шуоно, Россиын ми затребованный, международный фестивальёсын затребованный, Индия, Китае тани курыло ужъёсмес, мукет государствоосын трос. Соослэсь, мастеръёслэсь ужзэс ӟеч вала туннэ кивалтэт но, малы ке шуоно, тани Летушевичлэн юртэз, кудӥз бордын ужаны кутскизы али строительёс, реконструкция и восстановление бордын, со юрт соослы сётэмын. И ӵуказе нуналэз та центрлэн мыным йӧтэ туж ӟеч. Кылем даурлэн кутсконаз удмурт шаер быдэс эксэй Россиын та удысъёс азинскемъя одӥгез тужгес устоез вылэм ни. Пуэн гинэ ог 27 сюрс пала адямиос ужаллям. Но 30-тӥ аръёсысен вашкала ужан амалъёс каллен ышыны ӧдъяло. Утьыны соосты, улӟытыны юрттӥзы асьме тодосчиос ик. Туала кибашлыос вашкала амалъёс но арбериос вылэ пыкиськыса тыршо. Археологъёсын мон ӵем пумиськисько, мон котькуд дыръя соослы возьматӥсько презентациос, кызьы милям археологиын каръёсысь, шайёсысь люкам материалъёсъя туала художникъёс лэсьто чеберенъёс, лэсьто мукет арбериос, соос чылкак паймо, милям пе соос уг басьтӥсько. Кибашлыослэн юртсы 1991-тӥ арын кылдытэмын вал. Куинь ар ортчыса 22 ёрос центръёсын усьтӥськизы ни. Туннэ Удмуртиысь усточиос 24 удысъя ужало. Озьы ке но тросэз амалъёс эскеремын ӧвӧл ай. Азинскыны луонлыкъёс бадӟымесь, шуэ кивалтӥсез но. В декабре мы будем делать большую презентацию для людей по программе «Доступная среда». Вот если вы видели, мы сделали входные группы, чтобы сегодня и колясочники, и слабовидящие, и люди просто с ограниченными возможностями могли не только прикоснуться, но участвовать в созидании. И вот эти мастер-классы разработаны, для них специально приобретено оборудование. Поэтому мы хотим быть открыты, доступны. Та вылез адӟытон юбилейлы сӥзем одӥгез гинэ ужрад. Азьпалан пӧртэм мастер-классъёс, пумиськонъёс но конференциос. Роман Вагинов, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Алнаш ёросысь Черкагуртысь «Выль ӟардон» ансамбль Прагаысь вормонэн бертӥз. Отын ортчиз «Пражский звездопад» калык куспо конкурс-фестиваль. Песянайёс фольклор номинациын нырысетӥ степенё лауреат луизы. Туэ коллектив вить конкурсъёсы пыриськиз ини: Сибирьын, Саранскын, Санкт-Петербургын. Элькунамы ортчем вожвылъяськонъёсын ваньмаз нырысетӥ инты басьтӥз. Таиз тужгес но бадӟым вормонзы. Одӥг пол кунгож сьӧры потазы но вормыса бертӥзы. Жюриослы тунсыко зэмос гурт фольклор. Нош асьсэлы арлыдоослы тунсыко дуннеез адӟыны. Висён но быре, куректон но быре, Малпаськон, мукет малпаськыны кутсконо, а дорын ке весь висемез кылзӥськоно, шуэм сяин, а калыклы потӥськод ке, сыӵе умой, астэ ачид умоен, сюлэм шумпотэ. Некызьы вераны. Та ӟеч иворен йылпумъялом ӵукна иворъёсмес. Выль иворъёсын тодматом ӝытазе. Ӟеч луэ, пумиськытозь.